Malawi Today. Tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema waluntha. Ine ndine Moses Magawa, ndikugwira ntchito pamakina ndi nzanga Gideon Kachala. Choyambirira timatero kuti malo mwa Luntha Television program ino yachidzulo ikuzindikira kunena kuti ena mdziko muno akulira chifukwa cha imfa ya ngozi pochokera mdziko la South Africa, ndipo timapempha kunena kuti Ambuye atichitire chisomo komanso akhudze tonse amene ndife olira. Mizimu ya abale athu iwuse mumtendere, ndipo tikulandireni konse kuti tsopano tilinzokambirana zilipo zitatu. Tinatero kuti this is chidzulo exclusive, tikambirane nkhani zitatu zimene tikuziona kuti sitingazisiye, koma kuti iniyo mutolepo imodzi imene mukhoza kukwanitsa kupereka ndemanga yanu. Tikuyankhula pano, panali munthu wina mkulu wina mdziko muno amene anapita ku court kapena ku bwalo la milandu ndi kukagwada kuti ifeyo ku chipani chathu cha MCP pala dindo ena akugwira ntchito mosatsata malamulo, chifukwa ntchito yawo idatha, maudindo adatha, koma akadagwirabe. Tikufuna mutatithandiza kuti kodi tingatani ku chipaniko. Ndiye munthu amene khangati kuti wabweretsa kavuwevuwe, chifukwa bwalo la milandu litawunikira lanena kuti chipani cha MCP within 12 months ichititse zisankho makamaka m'maboma ndi mzigawo kuti apeza atsogoleri atsopano, chifukwa amene alipowa akugwira ntchito mosavomerezeka. Kuti zimenezi mkuluyu anachita bwino kukachita ndithu moyiyamba nkhani mpaka natsopano ku bwalo la milandu nkubwera gamulo lotero. Izitu zimene timafuna timve kuchokera kwa inu, ndipo tili ku bwalo la milandu kumweku ku High Court kumene kundithu Judge Kenyatta Nyirenda waweruza mlandu uja okhudzana Amutharika, president wa dziko lino, pajada alamulira. Mukumbukira kuti MEC ipite ku Blantyre, MEC inanena kuti ife tifunabe matanthauzo kuchokera ku bwalo la milandu, atitanthauzire chifukwa ife tifuna dzigwira ntchito pa ife tokha ngati oyima patokha. Inde tili kugwira ntchito ndi boma, koma this is an independent body. Tufuna tizipangira ziganizo tokha zoti bwachokana apa pitani uku, zimene sizitisangalatsa. Ndiye Kenyatta Nyirenda kumeneku ataunika nkhani yonse akuti apeza kuti Amutharika ndosalakwa, chifukwa malamulo a dziko lino akuti amavomereza mtsogoleri wa dziko lino, malamulo akulu, the constitution, kunena kuti akhoza kupanga ziganizo makamaka zokhudzana ma department ya boma ndi zina zonse zimene zimakhudzana ndi boma. Ndipo zimene anachita Amutharika sikulakwira malamulo, ndipo palibe wina alisanga aletse. Tikunena pano ndi kuti MEC ikuyenera ipakire. Mwayilandira bwanji nkhani? Timaliza ni nkhani yoti Monday pakhale ndithu mulilongwemu anthu akuyenda pa nsewu, makamaka alimi afodya akudandaula kuti boma silinachite bwino posayipatsa chilolezo kampani ija ya East Bridge imene imagula fodya kwa alimi, chifukwa alimiwo amakhala ali pa mgwirizano ndi kampani imeneyi. Ndiye tsopano alibe chilolezo choti akhoza kugula fodya kwa alimi awo. Ndafuna apange zionetsero zokakamiza boma kuti lolani kampani ya East Bridge itigule fodya wathu. Mukuchitanji ino aboma kumakhala ngati kuti mukuwachinga akampani imeneyi? Ife tikufuna tiyende pa nsewu tionetse kukwiya kwathu kuti zimene sizitisangalatsa. Mafuna mtengepo nkhani imodzi imene yakukhudzani kuti kodi iniyo mukupanga comment iti ya MEC kapena mukupanga nkhani yokhudzana ndi ku MCP uku akuti kuchitike zisankho within 12 months makamaka ma region komanso ma district. Adindo akugwira ntchito pano akuti nthawi yawo idatha kalekale, akugwira ntchito molakwira malamulo. Kapena imene yoti ayende pa nsewu mugwizana nayo ngofunika mpaka kuyenda pa nsewu nkhani imene ya alimi afodya ku Lilongwe Monday pa 18 ndi pamene pakuyenera kuti pachitike. Tiyamba kulandira ndemanga zanu tsopano, nkhani ikhale imodzi 1 minute wina aliyense, koma ndiloleni kuti tiuluke limodzi tiyambe program imene ndi
Malawi Airlines kuti kodi kumeneku mukafuna kukwera ndege dongoso lake ndilotani mzanga pa makina tipatsire nkhani imeneyi kuti amalawi athe kudziwa utenga kuchokera ku Malawi Airlines. We'll be right back after this kuti tiyambe kutenga ndemanga zanu. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makastomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kudzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku bank transfer, makina a POS mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makastomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Tikulimbikitsa makastomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makastomala pa nthawi yakusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customerrelations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. From the warm heart of Africa, Malawi. Kukwera ndege za Malawi komanso panga ziganizo zoyenera. Timatero kuti tikulandireni tsopano tiyambe kulandira ndemanga zanu kuchokera ku Nsanje mpaka Uchitipa kuti kodi mutola nkhani timadulano maswera bwanji. Maswera bwanji bwana ine ndaswera. Tikudziweni choyamba komanso kuti Abusa akolowa no kuntandire. Abusa, timafuna timve kuyamba kuchokera kwa ino kuti pa nkhani izi zitatu mutengepo imodzi malingana ndi nthawi takupatsani 1 minute kuntandire komwe kuyambira pati. Ndilenga ameki. Ifotokozeni yakugwirani mtima imeneyo pati. Yameki India yandigwira mtima ponena kuti koti lavomereza kuna kuti president ali ndi ulamuliro ali ndi mphamvu zolamulira ma department ngati amenewa. Tili muona mtima chairperson wa Meki ndi munthu wabwino kwambiri sitinganame. Ndi anasogolaso zangu zijamwabwino kwambiri. Maponena kuti polandira kuti sitingasamukezo aniona pamene popo malamulo adata ya kusadatsatire. Koma tikogose kuti monga mmene koti lavomereza kuti president ali ndi mphamvu zoti atha kulamula zingabwino kwambiri. Tilimuona mtima Meki kusamuka kuyoka Blantyre kubwera maoffices awo ali nawo Blantyre yawo koma akasamuka mabwera somaza alipira marentals something like that sikindu chabwino ayi yatabwera kuma ma institution yatabwera institution yatabwera kwawo ku Blantyre kumene kuna offices yawo ati save kwa ndalama ndimene fund bank comment chimene bwana wanga leo. Tathokoza Abusa akolowa kuntandire mkhale ndosiko pambana. Tathokoza kwambiri bwana. Tathokoza chiluke ndwanjuchi yakulumani ndiyiti palaina apa maswera bwanji majibana. Maswera bwanji mayanga. Tatwa minoga inuyo. Dzina lanu kumene mwatimbira ine ndasweranso kuno. Ine ndine maiso muno Kasungu. Kukasungu chiluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndiyiti. Ine tuya nilumani ya ulimi wa foja. Simbani mbali yanu kukasungu. Kasungu matibwa? Simbani nkhani ya foja yakukhudzani motani. Foja magama kuda foja na mena tikumubisa kwambiri. Modi ababa zomacha zofuna dira machi nikuti kanumeza foja hapo ndio kugula bagala abiri wina kumugweza. Magwezana ndi mfundo yomacha. Yomacha ndeni yabwino kwambiri kuti mwina atithandiza ndithu. Ikwata zinthu zambiri mbiri. Okay.
Nditu. tathokoza kumva maganizo anu kuti nanunso lole mbali mukukondwa ndi kuti alimi apite pa nsewu kuti mwina zina zake kufodya zilongosoke. Tathokoza kumva maganizo anu. Kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi inu yakulumani ndi iti. Kumbukirani kuti pamene mukuyimba foni ndi kuti mukhale ndi 1 minute ndipo muli ndi kukwanitsa mu 1 minute imene kutenga nkhani zonse kapena kungotenga imodzi kuti musabalalike. Mwaswera bwanji pala inapa? Ndaswera. Tikudziweni choyambirira dzina lanu kumene mwatiimbira. Dzina lanu kumene mwatiimbira. Chabwino. Amene usanakonzeke titole ena. Mwaswera bwanji pala inapa? Chabwino. Kuteka nkhani zinza network kapena vuto limenelo. Koma ndikukhulupirirabe kuti mwina chungochitika nchakuti mukayimba foni dziwani kuti tayankha kuno imaonetsa. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Ine ni message nizoye kuno kudoa. Ndemanga yanu ili bankhani yanji kudoa. Manga yanga ro yokuta fojo mwe. Za foja zo kamba zona di melone rivasyo. Nizoveka nditu meno gula foja pa misika. Yaro li misiringa bindule. Serieza kugula otula. Oho. Ine na revo. Kudowa takulemekezani kuti nunso iwa in support kuti mpita pa nsewu nkhani ya foja sikuyenda bwino kunsika mukhale ndi usiku wabwino kudowa. Nanunso lugeni. Kwambiri mande zichitika choncho kuti amalawi makamaka alimi sakukondwera. Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera bwana wangu. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira. Stanford Kipa la Kusanje. Mutenga ili nkhani pa nkhani status bwana. Nkhani ya meki ndi president pa nkhani ya office kusamsa office. 1 minute yanu yayamba perekani maganizo anu pa nkhani imeneyi. Ndizodandaulitsa ngati dziko kuti tinayang'ana Yapitirani kufotokoza ife tikumva musamamve ku TV ko pereka ndemanga yanu. Timanena kuti ndizodandaulitsa ngati dziko kunena kuti tinachita ngati tikuchipanga politicize kufunisisa kuti ma offices ena a dziko akhale ku chigawo china. Zikadakhala zomveka bwino kwambiri akadakhala kuti anafunitsitsa kuti office ya meki isamukire kumpoto unzuzu. Ina akadakhala yomveka kwambiri komabe ngakhale adakakamira kuti poti president ali ndi mphamvu ndipo zatheka kuti kupita ku Blantyre amuli monsemo koma sizidakhale bwino inene kukhala ku capital city. Modi no mukuonabe kuti sizinayende bwino. Sizidachitike bwino ndipo tikakhalabe ndi makhalidwe amene wowo ngati dziko sitipita pasogolo. Chabwino. Talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino. Inonso chimodzimodzi. Zikomo amene ndithu atsutsana nawo be kuti Blantyre sikuyenera kupita MEC. We are trying to politicize this issue. Ikufunika itakhala center pomwepa komatu boma kapena kuti bwalo la milandu agamula. Timvebe maganizo anu. Mwaswera bwanji mayi? Mwaswera, inu mwaswera bwanji? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ndemanga yanu ili pa nkhani. Ndemanga yanu ndi otani pa nkhanizi? Ine ndemanga ndiyokutani za foja izi. Za foja. Foja yu nona ngati kuti safuna kuti atagula. Oh, safuna? Safuna kuti foja alimagulidwe ndi azizozona kuti alimanawe kasamba zambiri mbiri kuti afike kuti azimutha kuti ni foja panopa. Nde iwowo amachinga asauza asilikali awo kandi apolisi kuti azichinga okutha ku Zambia. Awalola alima azipititsa foja kumene wakhozona kuti akuthandiziko sanu kuti avire mdziko lawo aponderezeke zinthu zona kuti akadathandizika mwene uthuya ku Zambia khozona kukulisa ku Zambia. Pamene akuzoriwo foja safuna kuti alima azilima azipindula naye. Okay. Iwowo ngati boma awalola salima azipititsa ku Zambia
foja amene angatutedde umene angafuna kuti agulitse njolinga choti apeze thandizo. Ifaseleza nthawi imenejayo timagula 175 panopo pezeka zoti munthu akagulitse foja milingo yake imeneyi komanso umangongobweza foja pali phindu lililonse imene munthu amapezako ngati palibe. Pabwino ngati ni choncho awauza alimi azigulitse kumene angapite nayo kufoja ku Zambia amufuna kwambirimbiri. Tathokoza kumva maganizo anu kudandaula kwanu kuti tatsegulani zipata foja atuluke mdziko muno chifukwa kuno sitizika. Mukhale tosikopambana. Kupitira kumva maganizo anzika nkhani nzitatu sitikanatenga imodzi ena nkhani kwakhudza ndi afoja ena nkhani kwakhudza ndi mwasula bwanja maseko. Ndaswera mwasula bwanji. Ndaswera mukuonera television. Basi. Tatenga ndipo ni nkhani imene yakukhudzani mukwanisa nkhani zonsezi pa 1 minute ngati simukwanitsa pa 1 minute ngani nkhani imodzi amaseko. Hayi ine ndinga ziwiri ya foja ndi ya meki. Chabwino maganizo anu akuyenda bwanji mutu mwana. Ndiyambire ya foja. Foja ndi malonda amene amapanga chikoka maiko akunja. Okay. Kulero kuti ngati mulimi akudandaula ndi bwino makampani okula fojawo chifasibo marugulai. Ndi bwino makampani okula fojawo amve kuti anthu akula malondawo ndiwo anthu afuna apeze phindu zimene iwo adononga. Okay. Chifukwa foja uja siudzi kuti limakamwera kuchire nkubweretsa pakhomo wina nkumati ntolo munjira zingati ayi. Koma kuti afike kuti wakwera galimoto pilo amene kuja anthu fe kumene kuja kumaloya zambiri. Okay. Ndiye ndinangoona pengati kuti mwina makampani ofunika ngati anzathu amene akutsogolera dziko lino awadzudzule kuti anthu athu akudandaula pa izi mupanga bwanji. Ndipo kuchokera kugwirizana kwa zimenezi amalawi tikhoza kumva bwino. Chabwino. Zokenda pa nsewu popeza ku ufulu koma ndinangoona ngati kuti anthu amene amadagula fojawo muli maembasi wawo muno. Kunali ukapereka makalata maofisi wawo waja akapereke ndani akapereka motanso wanu alimiwa tsapano anthu lamasankhana zizi zimasankha president amanyamuka kaya president amasankhana ndani nduna ipite dziko lina lake likanyimiriro amene kuja koma akuyimirira khawe. Okay. Akhozo kukoti kumakhala mamisinjala amene amakapereka makalata amasemanyirirero. Chabwino. Ndiye ndinaona pengati kuti mwino enda pansewu zinthu zina zikhoza onongeka kapenanso imitso zinthu zina zimene wanthu wena amene ali pachangu wena apita kuchipatala ndi gulu ngati muja timalionera nthawi ya matemo muja. Chabwino. Ndiye kuti zikhoza maluzaso miyoyo kamba ka zinthu zopeweka. Alright. Ndiye ndichokeko kumeneko ndifike kumeki uko. Chabwino. Mu nthawi imeneja tidalero nina kuti munkatero nina kuti president walamula kuti ofesi ya meki ibwerere kumene idalili. Kumeneko ndi kunyumba kwake kwa mekiyo. Planta yako. Okay. Ndalama chifukwa ofesi imene dasamukira ku Lilongwe amapanga lendi. Ndipo kumalipiridwa ndalama zambiri mwinanso kuyambira ogwira ntchito kumeneko kumalipira mpomwe mwina ofesi imene ili ku Blantyre ili ndi staff yake ya manyumba oti anthu ogwira ntchito kumeneko azikakhala amene muja sazikalipira azikangogula magetsi ngamagula madzi moyo wawo nkumatani nkumapitirira kukaja namapita ku ofesi. Koma president atalamula kuti ichi tiyeni tichite mwakuti tinene kuti kapothabuye nkunena kuti ife ayi zimenezo chifukwa choti wadakulemba ntchito kumeneko ndaona kuti mposakwanira moti akinyata Nyirenda inelero ndapatsoleni. Okay. Ndipo takamakhala chonchi mdziko muno makoti athu namaweruza mwachilungamo mosasalira tidamaonanena kuti chilungamo mdziko muno chilimo. Koma nthawi zina kumabwaloku kumatikayikitsa pazifukwa zimene anu akewo amaziona akuti ufulu. Ndiye ineyo ngati imene anenera kuti meki ibwerere komwe mbuyo mutili ndatembo adatero koso wena ndiwiwa lotsogolero umeneyo kaya ndiwabakire mulunzi ngati udagundako mbali imeneyi za parliament ili pamene pajayi
adarero nena kuti parliament ifunika kwakawale ndati mbadati mpaka kwakawale parliament zimenezo zisachitike sizidachitike ndi muje ili ku city center ndiye zinthu zina tikamalolerana tokha Malawi sizivula tifoma nkanga timasenzera kwa limodzi porula kaya munchiponya kaya murula bwinobwino sichikubwerekana anthu koma kumati walembedwa ntchito bwana wakwako kuuza kuti ino lero nzapezera pagalimoto imwe chapa ichi mukambe mwakuti apa mwachecha iwo kakano kanena kuti aine pano mwandisiya pano nkhala pompano ufuna kudzilandira ndalama kapena ufuna kudziba ndalama zikomo kwambiri usiku wabwino maseko zikomo kwambiri kupitirira kumva maganizo anzika kuti mbali yanu matenga nkhani iti ndi zitatu nkhanizi palaini apa pali yanu mwasula bwanji. Well, tipitirire ndiye nawo amkhala chiti mteka network mwasula bwanji. Network ya lero ndo ndiye bwana mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatimbira. Ndine Saulo Richard wewe unokuleta wakafe. Nkhani imene mukutenga pamenepa pa nkhani status mwatengapo iti? Koma kuti anthu amangosa chilungamo patose ndife anthu zimangokhudza kwambiri ifeyo ngati anthu osauka chifukwa ifeyo anthu osauka ndi kuti ndalama timazipezera ku ulimi ndebe kuti azilipondereza kumene kuchako anthu ku palamenti makambirana mabajeti opanda phindu ngati amene amakambirana zikatikhudza ifeyo ngati anthu osauka. Kodi ndi omwe tikukambira naye? Muli palaini pomwe pakudetsa? Mari ndi omwe tikukambira naye yopita ku nsewu ya mademoyi kapena ndi ina moyipitisa ku parliament? Kupitirira kumva maganizo anzika, we need to be focused. Tiyenera kumva chimene tikukambirana and then you contribute accordingly. Mwasula bwanji madzulo ano? Ndaswera tili limodzi madzulo ano kuchokera kuti kodi umeneko? Kulilongweko mande pakhala kuyenda komanso maudindo ena ku MCP ati asankheso before the end of 12 months. At the same time Kenyatta Nyirenda weruza kuti make isaone ngati amuthalika adalakwitsa amatsatira maganizo kapena kuti malamulo a dziko muyitsatira itiyo ndipo comment yanu ili pati. Okay, please. Ifotokozeni muni ndi floor. Maganizonga ndogori si babu ndogori megi so tese vita so banda ya. You are still objecting. Megi so funa vile banda bafuna kali ya bagazo. Okay. Kuni kwa megi. Ifuna kukapankani ya mafuta mezo kailamo. Sizi kubuno. Kwa ndamo nzozo ugo. Kumpodo usangana ni sovita udino. Kubanda. Even na kubanda udi. Ikizo udi sabu longweso udi vile kubanda yaso. Ndama zokazokanyazo mafuta kutura. Mafuta ruko vile sana ngadosa Malawi ya president yo. Atuwana yuko ntima. Kusali apange kwa mbili za ndale ya. Kusala udi kali bagade panoba udi wamedali yesi. Tuwesi ni Malawi. Okay. Kama udi kali upanda kuonde udi adu za mbili ujoba kunzuzu pano kudutsa pano bagade pano pano kupanda zoa na moto. Chabwino. Ade yile kujifunda aboliza ndasa kali mundu uso wagonja seya. Kali mundu wagonja mundu kuma ntima mwana ngomisa uli unodosi na Malawi. Kali bazikoja bagati. Kama tukoza wa mbili ndale kwanja TV. Umeneo kufuna kwanga kuloka imene hii ndi abwino kwambiri. Wafuna kale kabira maganizo zizijirika ni Brazil hapo bantu akula kuntunda osaiti ngoyeka maganizo asabire ko bantia. Okay. Wafuna Brazil hapo bantu ngada mavira. All right. Wafuna zitintani kuloka mabona mjira sobuna kwambiri. Okay. Netunga. Natokoza kulilongwe kunchezi, is it kunchezi? Kunchezi. Mukale luso kwa pambana. Musi. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti anthu akapereka maganizo program ino adindo tamachitati zimene anthu apempha. Well, palaini palindana apo mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatimbira. Ine ndi
Moses Kalemba ukasunga. Kukasungu uko mutola nkhani iti nzitatu imene yakulowa ni muntima ndi iti makamaka chikuke ngwanjuchi. Nkhani ziwiri zimendeke bwineyo. Teroni. Yoyamba ikhala ya Fodya. Ya, ndizo zikisoni kuti pakadali pano boma likulephereka ikhala zitafika kula Fodya makampani. Vene Fodya aliza kuti kula motirombi. Oh. Timavona kuti Fodya abayenda bwino ngati makampani akulimbirana. Okay. Ndiye kampani zipira kula Fodya boma zipira chikana kampani kuja. Paifali zote kuza kwambiri. Okay. Ndibwera boma ngati akunda zika zawo. Apereke kampani yachibiriji ikapogula Fodya pasika. Mwina akamalimbira nako alimika Fodya itengo isunjeko. Chabwino. Babata kaliba ndiri kunsika kuti kuti muli ma Fodya bibira wawo pesa kuya. Kodi kumakhala ngati kulimbirana, I just need to understand kuti zimatani kunsikako. Zimakhala ngati akulimbirana mwati? Mwati ba? Amakhala ngati makampani akulimbirana akagulidwe ka Fodya. Makampani akatiwikirapo ngati mene ibo wapita china ya MCD je. Ndibafuta ni makampani yokona 12. Ni amalimbiana mitengo ya Fodya pasika. Lero kwatira kuja ngawalimbirana kuja amasodi akuya ko mitengo iyi. Oh. Mabaro makampani achewa mbili ndeti makampani akulakulanja Fodya moja ajeyo disa akulakufe ngoberi ngakuye Fodya moja. Okay. Ndeti kuna kumuzi muli misubano. Abati kula Fodya ba $2 ma $120. Nena kuti bero la Fodya umene mbara mitengo wa fareza tumari moja. Ndeti tumara 6 ya wanito ndibaya fareza wina. I see. Ndiye hapo bakuti haipase kampani yachibiriji driver stika izika kula Fodya. Ndeti imefali ngati kule kumwina kuti zivile wapi kuti nawo kulo kumwina. Chabwino ayi apa mpamene ndakusetsa. Tsopano nkhani namba 2. Nkhani ya ujeni ya Meki. Ndikizana wata kwakwasana apena kuti angwazi akamuzu anasa musapalamenti kuzomba kubweretsa palilongwe. Kuti kuzomba kuti palamenti yakati. Amba makazikaje kapona kuti palilongwe ndi pachombo padzikola Malawi. Ena chokwalonga, ena chokunsanje, akumane palilongwe. Neso timuza mutse palamenti palilongwe, ichani vijibweki palilongwe tisoku kuchani kugrandaya, ndi kudzikonda kumene koko. Okay. Kuma makezo wangu asomusati kulu kusoma kwesa palilongwe. Paka namate jabule kwambiri, fandi pa chongo tisakatika atibawe na aliyesi. Mungu wakuti tipa, ani asike palilongwe. Alright. Mungu wakumajinga asike palilongwe. Kumangati meki, ijo ili palilongwe, kusoma kugrandaya. Ndeni na ufuwa kuchitipa, na kumateka motani. Jepakezo akamwera Fodya kumapeta gavumenti kwatuna kuti aganizebo bezeka muzanga bano kuti dada kusaka likulu kuzomba kwesa palilongwe. Ndipo mwafe sabira keba longo ndipo bakale ndiwa padzikola Malawi. Chabwino. Magezanga na abene uziko mukondi. Tathokoza ukasungu mukhale ndi usiku wopambana kumeneko. Ziko mwinusu. Tathokoza amene ndithu kuti ayi boma tabwesa East Bridge yambe kugula Fodya pakhale ngati pali ka competition otherwise sizikuyenda kunsika. Komanso make akuganiza kuti lamakhalabe konkuno kulilongwe kumabe bwalo la milandu apereka chiganizo mwasula bwanji pa line apa. Tunakupatsani mwayi kuti muyankhule kuti champoni mwasula bwanji madzulo ano. Bwana mwasula bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiyimbira. Safari kuna kunkhota mwatola iti nkhani pa nkhani status. Kwambiri ya Fodya. Nimeona Fodya kampani ya dola yofuna igula ukanika kwa wateji wanezugula ya mokula. Leto wanu magari yake kulile nao nitavena iwo Fodya saa umufuna. Fodya saa umufuna. Unaribu na unari Fodya wakadangu wakatani wanezugula zika kulicha kumenanga fune nanga hata simagane. Oho. Ndiye kunalikuwa kulimbi na Fodya mene apatiyo yazunanga Fodya mene Chabwino. Kunalikuwa kulimbi abateji wezo akule Fodya ngaliwa Fodya hapo malibe na nchilo kunalikuwa kulimbi Fodya apatiyo zaziwa wanayo kumenanga fune. Chabwino bwana. Makalizana na nilea Tithokoze kunkhota kuti mwatero kuti boma chonde kampani ilipo kale apa atayipatsani kalata chilolezo yambe kugula Fodya kuti mwina alimi atukuke. Tithokoze kumva maganizo anu nkhota kuti mkhale ndi usiku wopambana.
zikomo. Well, amene wakudula phone choncho ndiye kuti tsopano it's almost 7 o'clock, 7 p.m. panthawi imeneyi imakhala nthawi ya Malawi Airlines. Bwanji ndifunse mzanga pa makina kuti tiulukenso ndi ndege za Malawi kuti kodi timva uthenga wanji. Malawi Airlines yapita ndithu tsopano digital nkhani yake, siyoti umalipira ndege ngati mulipira kabaza, nzosiyana kwambiri. Let's have this message from zindikirani kuti zinthu zidasintha. Osachita kupisa kunyamula ndalama mujumbo bwanja yani ukalipira ndege adzakuberani choyamba ndege adzakuberani jumboyo ndiye uri mudzalira komanso ndiye kuti ndi chinchiro uri yambiri. You just need to go digital. Zinthu zasintha. Tiye nditsatire uthenga umenewo ndipo titire kumva maganizo anzika mofulumirako mphindi zosakwana 15 zimene tatsala nazo. Masula bwanji? Ndaswera kaino maswera bwanji bwana maga. Ineyotu ndaswera bwana. Simbani moyo kumene mwatindira kodi ndi Kasungu? Kukasungu achowa mateyo kwa wimbe kukasungu ndithu. Ndinaona ndithu kuti mene munafika ndithu kuti ndi kwa wimbe kumeneko. So pano chuluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndi iti kodi? Ebali tikanga tikuchotesana pang'ono tinali pa ntchito zina tenango yatha amene yodeni yode tango kape mutu kunali pa nkhani zitatu de singathekeka kuti zitero. Ebali ndithu bebali. All right. Modeka mtima wanga ndiye kuti ndikupatseni ndithu chithunzithunzi chimene tikukambirana mofulumirirapo. Kubwalo la milandu kunali nkhani ndipo imakhudzana ndi Mek kusamukira ku Blantyre. Kumeneko tsopano khangati kuti amthalika kuti sadalakwe malingana ndi Judge Kenyatta Nyirenda anena kuti amthalikatu amapanga ntchitoyo malingana ndi malamulo akulu amalola kuti azipanga ziganizo. Ndiye kuti Mek pamenepa tikozonera kuti ili pampanipani tsopano kuti ikuyenera kupangira izipita ku Blantyre. Kodi zimenezo mwazilandira bwanji? Aweruza bwino. At the same time pali nkhani yokhudzana ndi alimi afodya akuti afuna East Bridge Company iyambe kugula fodya mdziko muno. Alimi amene akulira kuti ngochuluka ndiye kuli mademo mande amene akonza kuti ngati boma silipereka chilolezo kwa East Bridge Company kuti izigula fodya kwa alimi ndiye kuti basi ayenda pansewo akalire kudandaula pamenepo. Ina yomalizira imakhudzana ndi chipani cha MCP. Pali munthu wina basi anapita kukangoisumira chipani chonse cha mtunthu kuti ayi pali ena akugwira ntchito kumeneku mopanda chilolezo, maudindo awo adatha kalekale. Nditi kuti kodi amene munthu tisantopola kumene kuti kwapita kwabwera chiganizo tsopano akuti chigamulo chabwera nkuti ayi panganinso zisankho within the 12 months tione kuti kumeneko kwabwera atsogoleri atsopano. Kodi munthu tisantopola kuchita ukatokosa nkhani bwinobwino ku khoti mpaka na ena maudindo awo asokonekere fa cha munthu mmodzi mwaitenga nkhani iti pa nkhani zimene ziyajuwawo? Chabwino ndakupatsani ufulu oterowo muli ndi mphindi ziwiri tsopano chifukwa choti mafuna mumvetsetse. Chabwino ndilankhula mothamanga motero. Popeza president malamulo amaruka kunena kuti apeki akapena iwo angathoka ndi chiganizo mwa kunena kuti zimene angathoka zizichitika motero. Komano ine ngati pa munthu sindikuvinazo ziganizo zimenezo chifukwa meki idabwera pakati poyezo zikawo zonse kumpoto kumwera pakati ndikuti zimathandiza kwambiri kuti ameki akumwera ayendeko akumpoto ayendeko munthu sangachoka kunja ndikuchitipa kakafika ku Blantyre nkhani zokhudzana za zisankho. Ndimaona kuti chiganizo chimenechi chidathandizira ngati dziko kuti imwena ameki akhale pakatikati. Koma popeza unenoti nkhani zimene zimazika patsogolo adaona ngati kuti mwina purezidentiwa anzawo popanga zimenezi iwo sali ndi mphamvu izi nzandale ngozivomerani popeza nzandale kopeza kana ishakala takumuzi amene mafota inaolozeki panali chiganizo chabwino kwambiri zedi. Okay. Alimi amene akudandala fodya ndinali naye mulimi mmodzi amene adatenga nawo ku East Bridge kuti akuleko mbewu zawo. Tanadzanali
amandifotokozera kunena kuti ifeyo tikudandaula kwambiri ndi imene forgery itakuchitikira tikanalola kuti boma lalole kuti anthu aja inde panene koma kuti amene apereke compensation ndi ndalama zimene timapanga fee koma tidakangokota kunena kuti anthu aja akambirane nawo kuti iwo abwera agule fodya koma atigule pa mitengo yabwino osati ya mitengo yolanda imene ikubwera pakati panoyi ichichi chikanakhala chiganizo chabwino kwambiri komanso zikanachulutsa ngati mabaya zogula fodya chifukwa amene alipowa akungolanda asati kugula yayi chifukwa mpaka munthu amene ali pa mgwirizano amene adananga fodya pa mgwirizano makampani ena sitichula nangasiya pa paujeni ndimacheza nawo amanena kuti ineyo ndinatumiza mapero angapo koma ukapeza kuti fodya uja ndangobweza ngongole wena nkunduze ndinyamule ndikadikirire ku nyumba sizinamba zachitika ngati kumalali zimene zozo chabwino yomalizirayi awawa sikuti ngwatopola nkhani ikukhudza alekisi meja ameja ndazi zawo amene amaonabe kuti chipani cha Malawi Congress Party ngati constitution ikuphwanyika anthu awawa akutsata malamulo ngati achipani a constitution ndikanakonda kunena kuchipani kwatsate malamulo chifukwa kukhoti kwanapita wauzona kuti pitani mukakhale pasi mukakambirane kunena kuti malamulo pena pati sakutsatika mukambirane muone kuti zisankho za mmaderazo mungati anapatsa ndithumbi pakufukira ni minyezi ingati kayona kuti akapangitsa zisankhozo zimenezo mukakhale pasi nkukambirana zimenezo zimene zili zolondola kwambiri chifukwa tikamamvetsa kwambiri akunena kuti olokana convention idachitika idaphwanyika malamulo chifukwa anthu ena maja maudino adasaka koma ndimene nali convention pamene iwo sali madezi onena kuti wanga tobatika kapano convention iji yeti kana konda kusenza chakwera asango khala chete ngati muchakhala masiko akhona chipani ichi chifukwa taroso jana president kunena kuti ngafuna pena kukwera pesa ilumu Joao tathokoza bambo Joao komwe ku kwa wimbe ukasungu mwapereka maganizo anu mukhale luso kopambana ndathokoza mbuyangu dakiteni mazilabu nokwambiri mumazimvetsa kuti ayi ndamva kulemekezeka tathokoza kwambiri mukhale luso kopambana ayi zikomo kwambiri kupirira kumva maganizo anzika kulako network na chitambiro na nipenda mwina munatolako mwasura bwanji pa line apa ndaswera musabwanji kuchema kawo ndaswera pajandi kutanka kuni mbali kodi pajadu musamai wale kunyaja koma kusenga beo basa mpia munafanya eno mofulumirirapo mukuitsatira program ino ete iyo program ndaitsatira bwino kwambiri basi tumune ndi ufulu upereka ninde manga yanu mukutola nkhani iti pa nkhani za nditu wako nkhani zili babidi tachitana motero choyamba nditole nkhani ya meki mambo yako nyumba leo apezanyira kupeza nyumba ya rent tena kabambo ajabuka ta ile ndrama kumende kurozi kalipira kwentiko ndilibe bwera kunyumba kwako kuyo ndio kapanga makati apa ndio sana ende kwa matuma anthu kuti azika social zinthu zaziko zisaka zikwanise muziko limenda ni malamulo hivi ni banja mene menda so malamulo namba ndi mwambi umene wo ameki awa pamango seka nthawi yawo ya bwana imadabo dolembedwa akupanga matukutuku ndo mulembayo ukamaka libira lenti kulilongwe kusi nyumba yawo kumaonongeka ababa tuti athokoze akinyata nyerenda kuti wao mwandu awende sabwino mabanda kushati nambali kabana nisogoleriyo ena tu ena ampia ena sakugwizana nazo kuti kusuntha pa center pano pa office yaikulu ngati pene nkulakwa kodi office ya bulapo zakazi zaka zaka kwa sezi ngati kuplanta yathaza
zaka zingana pa zaka 5 zomwezi tu zimene yapita pa percent region pano ife timakhala percent region konko zonse zomwe mutu zinaenda bwinobwino zonse sina seti maenda akamanyamka kakujitipa kaya kuti amakumana kukomesa ku Blantyre zonse zimakhala bwinobwino koma chifukwa chakuti andale wamafuna azijipusisa chinthu cha boma aseti ya boma ukaisiya mpaka unongeka nkumakaononga misonkho wina wake nkumakadi yapo ndizizo mateto ake kudaba kuti amene akukanayo ndofuzira kwambiri uzosoma lamuloyo pode kutudulira kuti bwanji kuti makamaka sasa sagwa mamonda zidija amene akudana nawo andini ma benefit amapeza po ma benefit kuchokera kumene ku andizetu timaganiza mosiyana ofesi ija ndiya ikulu kwambiri wena yakhale kumene nayi ili ni maofesi yawo zamani soko mena kwa blank kulilongwe ikitezena ukina chochita okati mfati kwa ngokhawo oti wapenga iya yakuzozi mauda akuchita kikawa ntio ndrama zingati yeye namina kakaniyawo asiye namina kakamile koti abereka chigamo nkani yata awo alongeze azivita amena kafuna nchito asiye bingu nanamuzo tikoza mchapa rukabila nabati iwe dasafuna nchito siya ile baba sena awada yakati hutu chabwino takumva na mpia to the what about nkhani imene mafuna kuchita kwa mene hadi na yachiwiri afodi kuli makampani amene amapasa kufedreva ngati pangongole hata mgwirizano kuli anthu amene ajawo alimiwa amathandiza bwanji agu afodi ayo choyamba chimenecho ndiko atopako control commission amene anayang'ana za fodi awa kuna kamati afuna alimiro foja ama kandi cholinga cha mtungaji ngati kuziko antandale awawa amafuna zidi kusisa antandale akuwelera po kwambiri panzuzi akuwelera yenga ni kampani ya jaga mfakutashi kadi mbeni fodi ayo asile amalayo agulise fodi ayo musiyana du mtu aguafedeza $1 leo fodi aka mgulise $1 kaya janu ku 5 cents zimezo tuzosa komera kutungua malawo ziko silinga tukuki uzaona bwana makawa amena amalemera amena kukua mimba natoka kama office uli ni mkaa mpeze zaka kazi ngana hapa kulima fodia ni so kwa vile kisoni kwa mimi nene kukiza udi hapa ngata kwa hapa ngajo tikira ngoma linane lilo wererepo afonyawa ateze sika nene kufuna kuti gulibeo ifeyo kilo stasa kwa akafuna mademoti ka kandize ntori ngayo kuti ziko ligize basogo ikagere sana awe kuti babanga baka ndembako anthu akula mimba manena ndani pano mukale nduseko mambana ya salipo setimaona baba ndathokoza mukale nduseko mambana pia ezikomo upitira kumva maganizo anzika nayanga ndinata kodi yakuyakula bwanji tsopano tipitire kumva maganizo anzika mwasula bwanji madzulo ano taswera maswera bwanji wawo ndaswera amadera mutola iti wasunguko pa nkhani zitatuzi ife watu udandaula makamaka mmenezi basika mbeu yatsika voice yanu mudandaula kumayikweze ndi beni basi akuti anthu amve mudandaula chani kodi mati mudandaula misika mmene akutugulira mbewu misika sili bwino ayi moti angotilola chabwino fojayo chikagulise kumene tikufuna aliwo akona kuti fojayo sangakwanise kugula fojayo ndiye mukakagulitsa kwina investment sa forex maene mungwicho chomuganza bwa tovutika kale ndi forex mdziko muno inunso muzikamba zoti anifa unyamulano ndikagulitse kwina amadera mufa musokoneze dziko ayi sikusokoneza dziko Mr. Manga komano polingalira ndi zinthuzo ma expensive yake ndi mmene zikapita kunsika ndi mmene zikubwesera kanganyasi ili palibe kujanzira chimene chikutani kuchitika inde tikuziwa kuti foja anamidwa ambiri komanso anagoneranso ambiri komabe yakwena kuganiza ndithu kamtengo kabwinoko foti maziwa kuti foja ndamene akugulitsa forex mdzikomo mukafuwa ifali miolima foja afe mavenda kugula foja afe muzazi kuti forex yonso ilivutirapo kuti ipezeke mdzikomo kodi izakunena kuti East Bridge Company ndizoona kuti itatiyamba kugula zina zake zisintha mukuona bwanji nayo zitakusintha chifukwa kuti fojayo alipo ambiri makampani onse amene amagula foja
Kwambi alliance JDI Limberisi kuti makampani onse amukaziti anayendi chiwerengero chafoja amene akumfuna ndepali anthu ena amene amangolima foja opanda naye munthu wogwirizana naye kuti azagulazanye. Okay. Ndiye anthu ngati amene ajawo ameneno mwina akuona kuti amuna kapena itamba kugulako iyi mwina kapena asi kwamba chilungamo yakachata ndo zambiri zinagonera ende zoti chaka chinocho mwina kulimiuka ngatiko wavuta imbewu imene chitako chaka chatacho tilowesa kutiko ndiye mulungu watikondera timbewu watipasasa chaka chino tochulukirapo tikazimikisa nchaka chatha zambirimbiri tsopano zokolowera tulowera nazo makampani ogula foja akuchepa mdziko muno. chabwino Ngati boma ru limaganiza kuti zikanakhalako ndi zinthu zina zokhazikika muno mdziko kuti kasawazi azitigula namapanga mafuta soyayu azitigula namapangiranso zinthu zofunikira mdziko muno foja ayuso wathu amatigulaso namapanganso zinthu zofunikira ina sabolawa ngati mbali imodzi zofuna kuti ukula ulimi. alright Kuti muyang'anisisa makawa timagulisa sawa 3,000 pa kg. Sawa ija akaiti usabiro safu nokulenga mafuta aja akabwera timazagwa 12,000 pa lita. Koma chino timalima ndi nani timalima ndi ifeyo. Tili ndi malo ambiri mdziko muno amene amangokhala kuphatikiza aponso tili ndi anthu ena amene anangolimbika ntchito amati ntchito ya MDF asilikali amagwira ntchito yanji. Anthu ngati amene aja ofunika kuti ango asegulira mafama azipanga za ulimi kapena aike mafakitale kumene kuja kuti alimi akagulisa mbewu zawo zikira kumene kujango azikapanga izo zofunikira komano malo mwake zikulati makabize zingati zisanjizayi mulimini umangodandaula chaka nchaka ndiye mulimiro akangokira azingolima chimangoti azingoja kuvali enda mjomla anthu ena amene amati aife timadya nthumba akajaku atiganizire ife ngati alimi chimanga chinechi chichugulisa kali mochivayi ngatafuna chika cha mmaso kuzapezeke chimanga nimechi chaka chino seteza ujasisa makapana usisa seteza uchi cha mao kanjala yopya manga amundi kukhulika zino kamba kwa ife ngatali nafeso datopa kujeserani amsatope nsanga ulima ndikowawa kwambiri kusiyana ndikogula nakuya mini basizana icho pakuliro anthu amakambirana lii pano pakulima ayi ndiko ndeni kubesa bora kumangogula kuti mawu amene wakamva mulimi atha kuamva bwanji. okay Ndiye atiganizire kwambiri kulimiko ngati kuti foja sakula atiuze tionaye kolowa suti tingasokola kugulisa foja ayi tinako titha kutusa koma ulemu chabe timapereka ngati boma komano akuna atigule eno ngati nafesi tipeze kulilowa fa zinthu zimalowako zambiri. alright so tafika kumapeto komabe musanasunthe chifukwa talowa mu nthawi imene timakonzekera nkhani zathu pa 7:30 so I want you quickly seconds wambiri just remind us kodi last season ndi tinamva kuti manyumba mwa anthu muli foja wambiri koma atatseka kugula foja mukuzionanso zimene zitachitika chaka chino kwambiri akapanda kwa awawa amene tifuna akakamizeti awalola atizigula foja awa akapanda kwa alola chaka chino chadusaso amene paja chifukwa chisegulire misika foja amene wagulwa ndi ochepa ninso mutha kukhala mboni foja amene akugulira ndi foja ochuluka kwambiri manthawi amene ankasegula msika foja amene anagulwa ndi ochepa olika ndi foja amene analowa mkati foja wambiri akubwezedwa ndi foja akamabwezedwa azipita kuti zimene zimene zingapangisa kuti foja ujagonera ochuluka kwambiri munaso kuwosa wachaka chatha pavano pa foja akadalipo wambiri wachaka chatha sana kuti wachaka chinonso akadalipo wambiri chiloya naye kuti foja. Thank you, Mr. Madera, kuti mwaberekako. So, are you in support ndiza mademo amande? Or maybe there must be a dialogue quickly, boma kuti lichitepo kanthu. Yeah, nimaganiza ngati ziko no si anthu kuti tiwena tizingothamangira ku mademo ayi. Komano tiwena tikhaenda asogoleri amene aziganiza machangu zofuna za Malawi. Thank you. Chilichonse imene tiwena kuthamangira pansewu. Komano ngati asogoleri ngati tinaganiza kusintha boma asogoleriwo aziganiza machangu zokomera Malawi. Alright. Tathokoza kwambiri mkhalendo usiku wopambana mwamaliza program yathu. Aulero kuti atsogoleri amene tili nawo ufunika kumaganiza mwachangu kwambiri. Na tenga nthawi daladala awo amakhala kasungu
we had some stories that were trending mbuyomo kunena kuti last season foja mdziko muno anapezeka kuti ngwambiri manyumba mwa anthu koma nsika utatsekedwa ndi anthu ankali kuti foja itiphika tikazinga foja uchosunga pangana ichili chonse mwina chimangotho mangophika kumakazinga zina zote koma foja ndi chinthu choti chikangodusa season kodi ndio panganacho chani. So mafuna tidziwe kuti in this case situation ngati imene iyi ngati mdziko muno sitiyang'ana mofulumira kodi chaka chatha zingachitikenso. Mr. Madera has confirmed kuti zikhoza kuchitika worse than last season. Ena apereka maganizo kuti zopita kunse usizoona tatiyeni boma lingochitapo kanthu mofulumira chifukwa ambiri mprogram inalunjika pa nkhani ya ulimi wa foja. Tisabise pano akamba nkhani yayikulu ya foja kuti kunsika kusizili bwino lolani company zina kuti zibwere zigule foja Malawi kuti mwina tisakhalenso ndi vuto nalilonse pakhale competition makamaka pansika wa foja. Ika nkhani ya megi it has got mixed reactions. Ena kuti no, we are in support with what has happened. Anyamuke ajipita ku Blantyre chifukwa Amtalika adachita exercise mphamvu zimene zili mu constitution ndiye kuti amachita makani ndi munthu amene akudziwa kale kuti malamulo akutere ndi awa anyamuke. Koma ena akutero kuti pa center pa panali bwino kuti megi ikhalepo koma nanga sakuchita rent ndiye kuti ambira kuti abwerere kumalo awo amene sadzilipira rent. Ikakhala nkhani ya MCP amodzi okha amene abwera ndi comment nakuti chimene tikuona njoti nyumba ya MCP akonze mofulumira makamaka mtsogoleri wa chipani rather achakwera kuti within 12 months paoneke ndithu kuti zambiri zachitika chifukwa chigamulo chaku bwalo la milandu chaunika nkhani imene munthu anapititsa ndi ine pano nati kuti munthu amene isiwantopola mpaka na shaking the whole party kuti anthu ayambe kupanga pakala ndi ambira kuti ayi si kuti ndi vuto kwenikweni si kuti soni ntopola koma chipani chikuyenera kuyendera malamulo kuunika zinthu zimene zikuyenera zichitike kuti onse amene ali adindo akhale kuti asankhidwa kwa tsopano. Ine ndi Moses Magawa zimene tapeza program imene tikumananso lachinayi ambuye akalola ndipo pa makina ndiye kuti akugwira ntchito ndi Gideon Kachala. Nkhani zathu zikubwera ndi Fale Sidzombe pa 7:30.